Российский Кавказ, зӕгъгӕ, форум дарддӕр цӕуы Стъараполы крайы. Ацы аз цӕуы ӕвдӕм хатт. Архайынц дзы Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕй 200 минӕвары. Се хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Иумӕ ныхас кӕнынц ахсджиаг фарстатыл. Сӕйрагдӕр, Кавказы туристон авналӕнтӕ фӕфылдӕр кӕнын, национ ахастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын ӕмӕ нырыккон экономикӕйы райрӕзтыл чи бакуса, ахӕм дӕсныты цӕттӕ кӕнын. Уыимӕ ма ӕрныхас кодтой фӕсивӕды хсӕн егъаудӕр форум Машук-ы бӕрӕггӕнӕнтыл. Уымӕй уӕлдай, ӕрныхас кодтой Цӕгат Кавказы ног туристон маршруттыл. Форум архайджытӕн фадат ис сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ проекты тыххӕй эксперттимӕ ӕрныхас кӕнын. Проектов очень много, много идей, много планов. Надеюсь, все это будет э, исполнено вышестоящими органами. Конечно, многое зависит и от э, общества, от э, человека. И я думаю, это все будет иметь в дальнейшем свои плоды. Организовалась шикарная группа, все включены, представители есть всех регионов. Работаем плодотворно. Вчера мы работали с 10 до 7 вечера. Сегодня у нас работа заканчивается в 5 вечера. И по итогам работы будет уже э, выдвинуто наше предложение по улучшению культурных мероприятий и возрождения традиций народов Северного Кавказа. Абон форумы программӕмӕ гӕсгӕ архайджытӕ фембӕлдысты Роснефть-ы президенты уынаффӕгӕнӕг Андрей Безруковимӕ. Ӕрныхас кодтой дунейы нырыккон политикон, социалон ӕмӕ экологон уавӕры тыххӕй. Дарддӕр форумы архайджытӕ ма къордты ныхас кӕндзысты ӕндӕр фарстатыл. Кӕронбӕттӕны цы хатдзӕгтӕм ӕрцӕудзысты, уыдон равдисдзысты презентацийы хуызы. Люди начинают разговаривать друг с другом, ставить задачи, открывать для, друг для друга проблемы, которые они понимают. А это единственный путь к решению проблем. То есть если мы не будем собираться, если мы не будем обсуждать, причем мы должны обсуждать не надуманные проблемы, а те, которые, э, от которых есть боль, которые наболели, которые реально волнуют общество. Вот если мы их не будем обсуждать, если мы не будем собираться по этому поводу, то грош нам цена. Мы никогда их не решим, и вот тогда точно света в конце туннеля не будет.